Мон Вероника, егит нылаш. Мон Лади, егит пияш. Ми егитэсь, ми задоресь, ми чупресэсь но яркытэсь. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань! Мон егит. Мон егит. Мон егит. Мон сылӥсько Ижкармылэн шор площадяз. Та интыез ваньзы тодо. Нырысетӥ яратон, пумиськылонъёс, праздникъёс. Адямилэн одӥг ке но учырез герӟаськемын та площаден. Нош тодо-а соос, татын, шор площадьын, вань нулевой километр? Чапак нулевой километр вылын мон али сылӥсько. Вань сюресъёс Ижкарын кутско та пус бордысен. Соин ик, эшъёс, тӥ адӟиськоды ке штендеръёс «Ижкарозь сюиськем» шуыса, тӥ эн малпалэ, со город дорозь. Со вера та пус дорозь, та нулевой километр дорозь шуыса. Ижкар. Макем паймымон та вашкала шоркармы, узыр историен, тунсыко интыосын. Мон 10 ар ӵоже ини улӥсько Ижкарын, но та дырозь троссэ со сярысь уг тодӥськы. Туннэ тодматском синпелетъёсын, кудъёсыз Ижкармылэсь историзэ утё, сое аспӧртэмлыко но тодмамон каро. Тӥ но сак кариське, эшъёс. Кутском экскурсимес. Ижкармылэн историез юн герӟаськемын заводъёсын, нош мар потто вал заводъёсын? Со пыӵал. Чапак пыӵал поттӥсьёслы сӥземын таиз синпелет. Нош таӵе синпелет быдэс дуннеын одӥг гинэ. Вань нимысьтыз конструкторъёслы сӥзем синпелетъёс, нош та ӧнерлы, пыӵал поттӥсьлы, со одӥг, и со Ижкарын. В Советском Союзе тоже был такой культ рабочей профессии. Очень много было скульптур, пускай они были серийные, но рабочим профессиям, кроме вождей Советского Союза, ну, были там шахтёры, спортсмены. Но единственное, что это не было практически никогда уникальными скульптурами. То есть где-то скульптор разработал, сняли слепки, например, парки начали создаваться по Советскому Союзу, и бетонные или гипсовые версии этих скульптур ставили. У меня тоже, конечно, есть желание делать какие-то монументальные такие скульптуры, какие-то относящиеся к нашей стране, памятники. Пускай многие могут говорить как-то там плохо о вождях, хорошо о вождях, но просто нужно относиться с уважением, потому что это наша история. То есть эти люди, значит, какое-то значение для нашей страны, важную роль для нашей страны сыграли. Пыӵал поттӥсьёслы синпелет Ижкарын лэсьтэмын 2007-тӥ арын. Сое быдэстӥсь образъёсты зэмос туспуктэмъёсысь басьтӥзы. Тужгес но усто пыӵал поттӥсьлы сётӥське вылэм нимысьтыз дӥсь, трость но цилиндр. Та синпелет котырысь интыез Оружейникъёслэн площаденызы нимало. Нош вӧзаз мукет синпелет сылэ — Михайловской колонна. Со сӥземын быдӟым князьлы Михаил Павловичлы. Угось Михаил Павлович ас вакытаз ожгар промышленностен кивалтӥз. Валамон, Ижкар заводъёсты но чаклаз. Ижкарын нырысь колонна ӝутэмын вал 1852-тӥ арын. Но со вашкала синпелет туннэ нуналозь ӧз ни утиськы. Архивысь кагазъёсъя, 2007-тӥ арын сое выльысь лэсьтӥзы. Синпелет вылын Ижкармылэн утись ангелэз, солэн кияз кирос. Нош заводъёсын ужась генералъёс, офицеръёс шутэтскизы татын, тымет дорын. Та инты нимаське Ротонда. Учке татын, кыӵе чебер. Нош Ротондаын 7 метръем ӝуждалаен колоннаос сыло. Та колоннаез, Ротондаез, 30-тӥ аръёсы 20-тӥ даурын ӝутӥзы. Азьвыл, пе, татын вал Сталинлэн синпелетэз но, нош вождь улонысь кошкем бере сое куашкатӥзы. Туннэ нуналлы но та инты Ижкарын улӥсьёс понна яратоно инты луэ. Татын егитэз но, мӧйыез но пумиське, шутэтске. Шутэтскон инты вал та Горький нимо парк но. Азьвыл татын кивалтӥсьёслэн улон интызы вал, нош али шутэтскон паркмы. Татын ик бадӟым синпелет сылэ. Тодмады-а, кин та таӵе? Валамон, со синпелет нош кинлы сӥземын? Максим Горькийлы. Маин Максим Горький но Ижкар герӟаськемын, али ик верало. Азьвыл заводын ужасьёс, офицеръёс улӥзы татын, татын сылэ вал Генеральский дом. Нош Октябрь революция бере та садэз усьтӥзы вань мылкыд карисьёслы. Озьы ик усьтӥзы татчы театр, но артистъёс возьматӥзы Максим Горькийлэн «На дне» гожтэм ужезъя спектакль. Бӧрысь нимазы та садэз Максим Горькийлэн нимыныз. Нош та писатель улонысь кошкем бере таӵе синпелет пуктӥзы. Ижкар котьку заводъёслэн карзы вал. Война вакытэ но соос ӧз ворсаськылэ, тросэн ожтӥрлык поттӥзы. Соин ик кызьы асьме кармы ожгар ӧрлы сӥзем синпелетъёстэк. Быдӟым ож вакытэ заводъёс но госпитальёс ужам сяна кылдыло на лагерьёс. Лагерьёсын пленэ сюремъёс ужазы, торф поттӥзы. Ӵапак та из герӟаськемын асьме историен. Быдӟым ож вакытэ мадьяр калыклы, кудӥз сюриз пленэ, сӥземын та из. Азьвыл со воксё куштэмын вал, нош туннэ нуналлы асьмеос чакласьком. Татын та интыез учко, чаклало, эскеро. Быдӟым ож вакытлы сӥзем тодмо инты ялан ӝуась тыл но нимтэм солдат. Та инты буре вайытэ ожын быремъёсты. Ас улонзэс югыт дуннемы понна, сётэмзы понна йыбыртыны куре. Со дыре ик вормонэз но тупаса улонэз данъя. Вообще, памятники сохраняют память и являются одними из главных переносчиков истории. То есть историю любую нужно уважать. Я очень рад, что, например, появились рекреационные зоны, например, Вечный огонь является рекреационной зоной, где нельзя пить и даже уже курить нельзя. Считаю это правильным. То есть это место памяти, это место какого-то высокого смысла. Вормонъёс вал войнаын но, озьы ик космосын но. Берпуметӥез пуны космонавт, кудӥз лобаз космосэ, васькиз асьме шаере, Вотка ёросэ. Со вал 1961-тӥ арын. Со пунылэн нимыз вал «Звёздочка». Бӧрысь малпазы космосэ адямиез но лэзьыны. Асьме шаермы космосэн герӟаськемын шуыса, Молодёжной урамын 2006-тӥ арын «Звёздочка» пунылы пуктӥзы таӵе синпелет. Вань сям но, солэсь пыдзэ зырад ке, малпан, пе, одно ик быдэсмоз. Сям-йылолъёсты кылдытэ ачиз адями. Ачиз ик адями выль скульптураосты но арт-объектъёсты малпа. Кылсярысь, шор площадьын фонтан вӧзын сылӥсь апельсин. Тодады вайтом, «Кельыт» фестивальлы сӥзьыса, фонтанэ 2 тонна апельсин кисьтыны кулэ вал. Нош Ижкарысь калык тэк кылись апельсинъёсты син куспын капыртӥз. Улонысь урод, чебертэм учыръёсты серем пыр яке мукет пала берыктыса возьматыны луэ, синпелет пуктыса. Ӵапак сое возьматэ та апельсин. Со но Ижкарлэн историяз пыӵаз. Туннэ улон азинске. Азьвыл ӵемгес пӧртэм азьветлӥсьёслы, кивалтӥсьёслы синпелетъёс лэсьто вал ке, туннэ Ижкарын адӟыны луэ пӧртэм, оло, валантэм но арт-объектъёсты, скульптураосты. Тунсыко скульптураос аслаз мастерскояз эшъёсыныз ӵош кылдытъя Сергей Бугруа. Тани, кылсярысь, пичи велосипед. Со но дась ини, ӝоген Ижкарысь одӥгзэ интыез со яркытатоз. Мы вообще не любим, чтобы наши скульптуры какие-то как-то выделялись, они должны смешиваться с толпой. Они не должны быть навязчивыми. Обратили внимание, заметили, хорошо, нет, ну, продолжайте своё движение. Увидели, улыбнулись, ещё лучше. То есть скульптуры должны наши, да вообще скульптуры должны вызывать позитив, я считаю. Кылсярысь, электриклы синпелет. Малы электриклы, маин со герӟаськемын асьме карен? Сое ми юалом авторезлэсь, Сергей Бугруалэсь. Хотелось такая городская скульптура, чтобы она более легко воспринималась людьми. Отображала в голове, конечно, вот то же самое электрик, но как-то, чтобы там, о, электрик, вот такого не было. То есть, опять же, мы немножко отошли от такого монументального подхода, где бы электрик был героем, да, то есть это молодой парень, там, 27 лет примерно, да, у него, он стройный, он романтик, да, то есть он, даже если посмотреть на его лицо, у него не какое-то могучее лицо, у него простое лицо, там, я не знаю, местного парня, да, который улыбается, тянется к воробьям. Ижкарамы выль арт-объектъёс чебермыто но узырмыто городмес. Лэсьто соос пӧртэм материалъёслэсь, кылсярысь, кортлэсь. Тани таӵе тани чебер лосьпи, со лосьпи ке но, мынэсьтым со ӝужыт. И та вал таӵе аспӧртэм кузьым Ижкармылы 250 ар тырмонэзлы. Вань ке пичи койыкпи, озьыен, луыны кулэ бадӟымез но. Ма кызьы Ижкармы та синпелеттэк? Одӥг сюан но уг ортчы та интые вуылытэк. Сям татын но вань. Эмеспи койыклэн сюръёсыз вылэ сяська керттэт куштэ. Сяська уг ке усьы, озьыен улоназ солэн сюръёсыз уз будэ. Чем больше каких-то арт-объектов, памятников будет появляться, тем лучше. То есть люди видят, люди же живут глазами и ушами, да, то есть большинство людей, и они видят, они воспринимают, впитывают, они могут 10 раз пройти, например, мимо какой-то скульптуры, и только на 11-й раз начать её как-то понимать, прочувствовать. Ма карод, скульптураосты тӥясьёс, сое вылэ урод кыл гожъясьёс но вань. Но луылэ озьы но, пуктэм синпелетэз лушкало. Озьы луиз Сергей Бугруалэн туристлы сӥзем синпелетэныз. Не понимаю, то есть очень маленькая скульптурка, которая не привязана ни к чему. То есть никого не оскорбит, ничего. Человечек сидит с чемоданчиком, всё, никому не мешает. Он не относится ни к какой религии, политике или к чему-то. Он относится к хобби, это его хобби. Как и многих там ижевчан, россиян, путешествовать. Очень многие друзья мои любят путешествовать. Кому он помешался, я не знаю. Я не знаю. Возможно, я вообще оптимист, и у меня даже мелькает такая идея, может, кто-то в коллекцию себе забрал, да? Это даже немножко льстит мне, но это так, только домыслы. Мы создаём заново, то есть своровали, мы его поставим заново, то есть по памяти сейчас восстановим, поставим, своруют снова, снова сделаем. То есть как с вандалами ещё бороться? Только отстаивать свою точку зрения. Кинлы ке но валантэм ке со арт-объектъёс, аспӧртэм синпелетъёс, кышкытэз ӧвӧл. Куке но адями одно ик шӧдоз но валалоз, малы со сӥземын, малы со отын сылэ, ма вераны турттэ. Соос ваньзы герӟаськемын асьме карен. Нырысь соос лэсьтэмын Ижкарын, асьме шаерын улӥсь усточиосын. Связаны, обязательно, то есть однозначно связаны. Во-первых, они делались в Ижевске, создавались в Ижевске. Они создавались людьми и создаются людьми, которые живут в Ижевске. Большая часть из них именно родились в Ижевске. Посвящены скульптуры, даже если брать, я не знаю, воробьёв у Электрика или голубей, которые у памятника Дерябину, да это местные голуби, местные воробьи, то есть всё посвящено с любовью именно Ижевску. Ижкармылэн историез юн герӟаськемын Удмуртилэн но историеныз. Солы сӥзьыса гожтэм ужъёс, книгаос гинэ уг утё, утё скульптураос но синпелетъёс. Ми котькуд нунал ортчиськом синпелетъёс вӧзтӥ, адӟиськом соосты укнотӥ, улӥськом соос вӧзын. Но ноку но ум малпаське, макем бадӟым соослэн историязы, макем бадӟым история пыр соос потэмын, мае но адӟемын, кылэмын ӧвӧл. Кыӵе бадӟым история соос возё пушказы. Синпелетъёс Ижкармес узырмыто, чебермыто, улонмес яркытгес каро. Кылдыло выль синпелетъёс выль историен. Милям ужпумы — утьыны но будӥсь пиналъёслы валэктыса азинтыны.